Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam ilmu, keikhlasan dan kecemerlangan UNIMAP bersama saya DJ Aish dalam UNIMAP FM Medium Interaksi Siswa dalam slot Speakers Corner. Okey, macam biasa dalam setiap minggu kita akan jemput setiap tetamu daripada pelbagai background dan pelbagai pusat pengajian dan akan ceritakan atau mempersembahkan dalam topik yang berbeza. Dan anda para pendengar UNIMAP FM boleh mendengarkan melalui Facebook www.facebook.com/UNIMAP FM dan juga boleh dengarkan di Listen to My Radio, LISTEN My Radio, to My Radio, dua My Radio. Dan pada selepas ini kita akan memperkenalkan tetamu yang sebelum ni kita berbahasa Melayu dan hari ini kita ada special guest lain daripada yang lain hanya di UNIMAP FM Medium Interaksi Siswa. Inikah penghujungnya, kesudahan semua, dan bukannya ku pinta begini yakin, tutup saja semua cerita, lupakan saja semua janji yang tercipta. Jauh sudah kau mainkan perasaan dan hati. Setiap kali kau pergi kau kembali kata I'm missing you, I'm missing you, yeah. Dan setiap kali ku menjauh kau tetap kata I'm missing you, I'm missing you, yeah. Setiap kali kau hilang kau kembali kata I'm missing you, I'm missing you, yeah. Baby aku berterus terang sesungguhnya I'm missing you, I'm missing you, yeah. Tak kuasa aku melayan segala pujuk rayu darimu. Tak mahu lagi ku cuba untuk bertahan. Tak adakah rasa bersalah kau lakukan aku begini. Tak mampu lagi aku bertahan. Lupakan saja semua janji tercipta. Cukup sudah kau mainkan perasaan dan hati. Setiap kali kau pergi kau kembali kata I'm missing you, I'm missing you, yeah. Dan setiap kali ku menjauh kau tetap kata I'm missing you, I'm missing you, yeah. Setiap kali kau hilang kau kembali kata I'm missing you, I'm missing you, yeah. Tapi aku berterus terang sesungguhnya I'm missing you, I'm missing you, yeah. Setiap kali kau pergi berjauhan, renungkan setiap detik berbualan. Ku sakit bila separuh urip pisahkan, bagaikan punggung rindukan bulan. Kehilangan cahaya aku rindu, kehilangan hingga ujung waktu. Tapi ku tetap percaya, rindu di sebalik luka, harapan kembali terbuka. Tolong kata jangan gentar rindu, peluang terakhir menusuk kalbu. Apalagi yang ku pinta, untuk jiwaku untukmu, hanya untukmu. Setiap kali kau pergi kau kembali kata I'm missing you, Perpustakaan ini adalah taman ilmu yang memekarkan pohon minda, menyegarkan rumpun jiwa. Buku-buku yang tersusun, maklumat yang terhimpun adalah rimbun tamadun. Bacalah dengan tekun. Di taman ilmu ini,
Carilah warna pribadi dengan yakin diri. Akan merendang pohon bakti, berbuah akal budi. Dengan keikhlasan penyelenggara, pemelihara samudra dan udara, pencinta sungai dan pantai, pereka yang beretika, penjana prasarana ke arah kehidupan sempurna. Jadilah jurutera yang berbudaya, penghubung warga jagat raya, perancang yang jauh memandang, memakmurkan alam yang terbentang dengan bahasa kasih sayang. Pilihan yang tepat hanya di Unimap FM, medium interaksi siswa. Biar ku tulis semua perjalanan hidupku, ku huraikan semua yang terbuku di dada, aku sadukan bernada bicara, lemah di mata mereka, ruang hati dipersia, aku dipersenda, aku tak berdaya, janji kembalikan cinta, terkaburi belayan manja, yang ku sangka tenang rupanya tersimpan rahasia. Ku bersuara saat kau berikan derita, terpedaya bukan pengakhiran cerita luka, tercaparnya diriku, murahannya katamu, ku bersuara. Dijual pada mereka, rasa jiwa diperguna, aku tersedar, jaga dari lena, dijanji kembalikan cinta, terkaburi belayan manja, yang ku sangka tenang rupanya tersimpan rahasia. Ku bersuara saat kau berikan derita, terpedaya bukan pengakhiran cerita luka, tercabarnya diriku, murahannya katamu, ku bersuara, ku bersuara. Terima kasih ku ucap padamu, terlena cengkeraman jiwa. Saat kau berikan derita, terpedaya bukan pengakhiran cerita luka, tercabarnya diriku, murahannya katamu, ku bersuara. Hello, kembali kita dalam
Speakers Corner dalam UNIMEP FM Medium Interaksi Siswa bersama saya DJ Aish dan tetamu yang telah diundang jauh daripada Pusat Pengajian Inovasi Perniagaan dan Teknousahawan, Saudara Teo Gyo Jing. Hai. Hai. Selamat datang. Selamat datang. Saya sangat excited sebab saya dah lama tak jumpa Teo, Saudara Teo, sebab last pada Speakers Corner Festival Convocation yang ke-14. Ya. Dan hari ini terima kasih kerana sudi bersama kita lah untuk Terima kasih atas sambutan juga. Okey, hari ini Saudara Teo akan mempersembahkan topik yang bertajuk Climate change. atau perubahan iklim. Okey, kepada para pendengar UNIMEP FM boleh dengarkan melalui aplikasi Listen to My Radio dan juga www.facebook.com/UNIMEP-FM. Okey, tanpa melengahkan masa, okey, dan juga pada minggu ini seperti yang diketahui, pada setiap minggu kita telah menjemput daripada pelbagai pelajar, daripada mahasiswa Universiti Malaysia Perlis untuk mempersembahkan speaker corner mereka masing-masing yang membawakan ideologi yang berbeza. Dan Saudara Teo telah bersedia untuk mempersembahkan teks yang telah dibawakan oleh beliau. Dipersilakan. Hai, selamat tengah hari semua. Nama saya Teo, saya dari Pusat Pengajian Perniagaan Inovasi dan Perniagaan Teknousahawan PIPIT tahun 2. My topic is listen to our young on climate change. Teenager Swedish climate activist Greta Thunberg was named the youngest Time Person of the Year on Wednesday. The 60 years old has become the face of the youth climate movement, drawing support and large crowd at protests and conference over the past year. But the global green icon has not be alone. Millions of young people around the world have joined her in pushing the climate debate and shaping a new global environmental agenda. The young activists have marched on the street to demand that global leaders act fast against the climate crisis. They have skipped class every Friday on a climate strike to push pressure on their local leaders. They have thrown parliaments and institutions to engage decision makers in a dialogue, and children as young as 8 years old have gathered in Madrid in the past week for COP25, the United Climate Conference, where they argue the world governments to increase ambition and implement concrete climate action plans. The little voice in Malaysia may not have been as loud, but they too have reverberated across school, across homes, and across generations to have their perceptive and conscious heard. Like their peers around the world, these young people are calling our leaders to treat climate change like the emergency that is. But the question persists, why are our youth really striking? Is this youth uprising really raising more attention to the urgent environmental issue, or looking for histogram movement and instant celebrityhood? What do these young climate activists know that high-level policymakers don't? The simple answer is the youth are striking because they are afraid for their future. According to UNICEF, there are approximately 2 billion children and youth across the globe today, with 9.3 million under 60s underactive in Malaysia, the largest generation of young people the world has even seen. It is reported that 500 million live in countries that are increasing prone to dangerous flooding, while more than 160 million children currently live in drought-prone areas. But by 2040, that number is expected to increase to every 1 in 4 children. In Malaysia, rising sea level and temperature are causing more floods,
less food, and water shortage. Climate scientists have predicted that by 2030, about a quarter of Malaysia's population will be displaced because of climate change. According to a survey by EU government commissioned by the Star recently, some 64% among 1,101 young Malaysian poll indicated that they are concerned about climate change, with many of them also saying that they have either experienced or are aware of its effect. Only 5%, however, believe that Malaysia is prepared for it. Like their peers in the world, many young Malaysians feel that their leaders are doing far too little to combat the impacts that climate have caused and will cause. Even at the COP25, like the leaders in our Parliamentary and Putrajaya, many are jostling over trivial details and personal interest instead of taking faster action on the climate crisis. As UNICEF noted, only 42% of countries' Paris Agreement climate action plans mention children or youth, and that is why many of you are angry and fear for the well-being of their generation. To quote one 17-year-old climate activist from Ireland who lamented at the COP25, "I'm came to Madrid because the adults are acting like children. Please listen to us. Please listen to the sign." True, it is high time that we started doing the measured thing, listen to our children and take heed of the sign. Our leaders need to start taking concentrated actions such as spending investment in protecting children from disasters and helping them adapt to climate threats. Governments, the Malaysian government especially need to think harder about how to include children in those plans and find ways for young people to be listened to. We need to look at how we can give our youth more tools and space to contribute to policy making, as well as beef up education on environmental issues. Ultimately, we should start thinking about giving our young a seat at the table when our government and authority makes decisions on responding to climate change. As another young climate activist noted at COP25, yes, we are children, but do not think that we are stupid and do not know enough. Thank you. Alright, terima kasih kepada saudara Teo atas speaker corner yang telah ucapan yang telah diberikan. Okey, buat pengetahuan semua, saudara Teo adalah berasal dari Pusat Pengajian Inovasi Perniagaan dan Teknologi Usahawan, dan kita akan berkenalan lebih lanjut lagi bersama saudara Teo lepas ni. Sementara itu kita dengarkan Naim Daniel dan Mankidal dalam lagu Sembah hanya di UNIMED FM, Medium Interaksi Siswa. Karena dusta yang kau berikan, cinta yang dah tak lagi seindah kisah kita. Luka karena dusta yang kau sembahkan, aku kini jatuh dalam kehampaan. Mengapa ku setia pada kasih tak ku punya, tak ku punya. Kata-kata sendiri, semua yang terjadi, tak usah kau peduli, tak usah kau tangisi apa erti semua. Pada mata yang tak berharga, kata-kata sendiri, semua yang terjadi, tak usah kau peduli, tak usah kau tangisi apa erti semua. Pada mata yang tak berharga, luka karena dusta yang kau berikan, cinta yang dah tak lagi seindah kisah kita. Mengapa ku setia pada kasih tak ku punya,
pesanan daripada saya, belajar rajin, jangan berhenti kelas. Pada anda yang suka menyanyi, teruskan minat anda. Okay, doakan semoga anda semua berjaya. Pesanan ikhlas daripada saya, Kai Bahar. UniMap FM, medium interaksi siswa. Sumpah tiada niat untuk aku mendustakan kita. Berat hatiku sepi jauh, engkau pergi. Bodohnya aku melepaskanmu. Sesal yang ku rasa menghantui diriku. Sampainya hatiku lukakan cintamu. Pedih kau rasa dulu, kini dekatku. Sumpah aku berdosa, bermain ragamu, menghina dirimu. Berat hatiku sepi jauh, engkau pergi. Bodohnya aku melepaskanmu. Sesal yang ku rasa menghantui diriku. Sampainya hatiku lukakan cintamu. Pedih kau rasa dulu, kini dekatku. Bodohnya aku melepaskanmu. Sesal yang ku rasa menghantui diri. Sampainya hatiku lukakan cintamu. Pedih kau rasa dulu, pedih kau rasa dulu, kini dekatku. Kembali kita dalam UniMap FM Medium Interaksi Siswa bersama saya DJ Aish bersama dengan saudara Tio. Hai Tio, selamat Hai. datang lagi sekali. Okey, buat pertama kalinya saya punya tetamu dari berbangsa Cina. Ini adalah satu
special lah, keistimewaan pada episod hari ni sebab selalunya saya dengan tetamu dari berbangsa Melayu, tapi ini bersama dengan Teo, tapi dia punya bagusnya daripada orang lain, dia punya bahasa Melayu dia sangat fluent. Kalau kita sembang, selalunya kita sembang bersama kan, macam tu. Okey, buat masa Taklah, sekarang BM saya boleh tahan boleh saja. tahan. Tapi kira okey lah, macam tu. Okey, mesti semua orang nak kenalkan siapa Teo. Boleh Teo perkenalkan diri tak, tentang secara ringkas siapa Teo sebenarnya ni? Okey, baik. Terima kasih DJ Aisyah. Saya sekarang nak perkenalkan nama saya Teo Guo Jing. Nama keluarga saya Teo. So nama saya Guo Jing. Lepas tu boleh panggil saya Teo. Saya berasal dari Alor-Star Kedah. Kampung saya di Alor-Star Kedah. Lepas tu saya program saya di Unimap. Saya belajar jurusan perniagaan. Lepas tu kurungan kejuruteraan keusahawanan. Sekian, terima kasih. Okey, sebelum masuk Unimap, Teo adalah lepasan STPM kan? Bukan, saya lepasan diploma. Lepasan diploma dari? Politeknik juga. Politeknik juga. Okey. Macam seperti yang kita sedia maklum, Teo sebelum ni telah menyertai Speakers Corner kan pada semester lepas bersama Aish juga dalam Festa Convocation yang ke-14. Ya. Jadi macam mana Teo boleh memberanikan diri untuk menceburi bidang Speakers Corner ni? Faktor pertama ialah saya hendak mencuba dan nak melihatkan atau mencarikan bakat sendiri yang terdalam atau mencarikan bakat saya di mana bidang. Maknanya dalam try and error lah, di mana you punya kekuatan yang sebenar. Tapi saya dipahamkan Teo juga adalah salah seorang daripada tim debat bahasa Cina kan. So pernah mewakili Unimap sebelum ni kan? Ya, tapi saya bukan sebagai pendebat. Saya sebagai team leader. Maksudnya ketua pasukan. Ketua pasukan tidak turun padang, tidak menyertai pertandingan debat. Tapi dia punya responsibility, tanggungjawabnya ialah menguruskan tempat tinggal, transport dan sebagainya lah. Okey, tapi di kalangan Kak Pipit, kalau yang sama batch dengan you mesti kenal siapa Teo Guo Jing kan? Tak, saya tak ramai orang kenal saya. Dan juga Teo Guo Jing juga pernah masuk, you adalah salah seorang daripada keluarga Unimap FM kan, dah 6 bulan dalam slot Chinese kan? Ya, saya baru menyertai Unimap FM selaku Chinese slotnya DJ. Baru satu semester, 6 bulan, lebih kurang 6 bulan macam tu lah. 6 bulan lepas. Okey, kita berbalik kepada topik yang Teo dah telah mempersembahkan tadi tentang climate change, perubahan iklim. Okey, kita sembang-sembang sikit lah. Secara ringkas, apa yang Teo boleh berkongsi tentang kesan dalam perubahan iklim yang telah menjadi topik hangat di peringkat global lah juga kan, kalau ikutkan? Kalau jika berita pada tahun ni atau tahun lepas, memang global warming, climate change atau BM sebagai perubahan iklim adalah dalam dunia ni semakin hari semakin serius. Betul tak DJ Ais? Ya, semakin serius. Jadi macam kira bukan saja di Malaysia, jadi di negara seluruh dunia. Di negara-negara dengan pemanasan global dan lain-lain lah, perubahan iklim yang tak pernah jadi kat tempat yang panas tiba-tiba ada salji macam tu. Ya, itu semula adalah perubahan iklim atau
climate change. So kesannya dia ada banyak, tapi kesannya dia ada kesan kepada alam sekitar fizikal dan kesan kepada aktiviti manusia. So dia ada bagikan dua. Kalau kesan kepada alam sekitar, maknanya dia kesan pertama adalah pencairan ais dan glasi, peningkatan kejadian ribut, kejadian banjir besar dan lain-lain. So ini dalam bahagian kesan kepada alam sekitar fizikal. Kesan dalam aktiviti manusia ialah kegiatan perikanan, kegiatan pelancongan dan kegiatan aquato, dan last sekali kegiatan aktiviti pertanian. So akan terjejas lah dia punya aktiviti yang telah Ha. Okey, kalau macam kita tengok daripada kesan, setiap kesan mesti ada punca dia sendiri kan. So bagi pendapat Tio sendiri, apa dia punca daripada perubahan iklim yang telah berlaku sekarang? Faktor dia adalah ke pemanasan global, efek gas rumah kaca, gas buang industri, penggunaan chlorofluorokarbon yang tidak terkontrol, dan kerusakan lapisan ozon, dan last sekali kerusakan fungsi hutan. Okey, kalau macam kita kat Perlis kan, kita macam nak kata ada perubahan iklim pun tak juga, sebab Tak ada, kita sentiasa tak ada. panas je. Kalau kat sini nak tengok hujan pun rasanya dalam sejam 2 jam macam tu baru kita jumpa hujan macam tu. Tapi cuaca di Perlis dengan cuaca di Malaysia semua sama, tak ada perubahan iklim. Tapi perubahan iklim hanya berlaku di negara luar, negara asing lah. Tapi secara tak langsung kita pun ada terjejas juga kan sikit, walaupun tak banyak. Okey, dari diri Tio sendiri tentang perubahan iklim kan, apa yang Tio dah buat ketika macam kita kan dah ada perubahan iklim kan. So daripada Tio sendiri, apa yang Tio telah lakukan untuk menghadapi perubahan iklim di Malaysia juga? Maksudnya kita kena harus memelihara dan memelihara alam sekitar. So alam sekitar adalah ibu alam semua jadi. So amat penting untuk manusia dan amat penting di dalam dunia. Okey. So saya adalah waktu pergi hypermarket atau supermarket, saya bawa recycle bag. Jadi ialah salah satu tingkatan lah. Tingkatan yang kedua ialah apabila kita beli minuman tin minuman atau botol minuman yang gas apa-apa semua kan, itu saya buang ke dalam tong sampah yang recycle sampah lah. Jadi kalau kita tak nak recycle pun kita boleh kompos sendiri dan jual dan mendapat pendapatan sampingan kan, kalau ikutkan. Okey, kalau daripada seorang mahasiswa pula Tio, jadi macam bagi pandangan Tio, apakah peranan mahasiswa untuk mengatasi perubahan iklim yang terjadi sekarang ni? Bagi kita mahasiswa, kita harus melindungi alam sekitar. So kita kena ada 5R: recycle, rethink, reuse, repair and reduce. Mengurangkan dia punya so yang lebih kepentingan adalah recycle. Yang kepenting kita kena recycle dulu lah. Yang kita dapat dilakukan lah. Recycle, kalau macam contoh kita beli, in case kalau kita tak bawa bag, recycle bag pergi hypermarket kan, kita juga boleh guna plastik yang dah digunakan, yang telah kita dapat untuk guna untuk buang sampah ke apa ke. Jadi jangan buang plastik tu macam tu juga. Sebab sekarang kerajaan sudah menjalankan, sudah tidak memberi plastik bag kepada pengguna-pengguna di kedai atau di shopping mall
high supermarket macam tu lah. Okey, apa pandangan Tio tentang electronic waste yang sekarang ni kita tahu tentang pencemaran yang dah ada kat Malaysia ni adalah pencemaran terbaru iaitu electronic waste, ada sisa bawangan elektronik. Jadi macam pandangan Tio sendiri, macam mana kita nak atasi benda tu? Bila elektronik dah rosak, so kita boleh bawa, boleh apa, pergi kedai repair, Merepairkan, membaiki. Kita kena boleh membaiki benda tu dulu. Kalau boleh guna, so kita kena menggunakan lah, so reuse lah. Jadi kalau tak boleh pakai, kita boleh buang, tapi guna yang telah tong sampah yang telah disediakan. So kita kena asingkan lah, maksudnya elektronik dengan benda-benda lain lah. Okey, buat pengetahuan mahasiswa UNIMED, ada pendengar-pendengar para UNIMED FM, para pendengar UNIMED FM, kita ada electronic waste bin tau kat UNIMED ni. Begitu, saya tak tahu. Kat library, kat perpustakaan Tuanku Syed Faizuddin Putra, kat sini, kat area kantin ni juga, tapi kat tingkat 1 tepi kaunter. Yang tu kalau macam handphone you rosak ke, power bank you rosak ke apa, memang tak boleh pakai langsung, you boleh buang kat situ. Sebab kalau kita nak jual pun kita tak tahu nak jual kat mana lah, sebab kita punya handphone tak boleh ni. Daripada kita buang macam tu dan pelbagai pencemaran telah berlaku, jadi kita harus reducekan benda tu. Okey, kita akan kembali dengan Tio sebentar lagi. Kita rasa Tio dah agak penat untuk di-interview, ditemui. Masih tahan lah, boleh lagi lah. Boleh tahan lagi. Okey, kalau you kata boleh tahan, kita lepas ni kita akan interview lagi Tio dalam UNIMED FM Medium Interaksi Siswa. Dengarkan Flow 88 yang benar. Sayang kita karang, tiada dayaku melupakannya. Sungguh aku
Unimap FM. Medium interaksi siswa. Jadikan malamku lebih indah, jadikan siangku lebih terang, biarkan bungaku mewangi selamanya. Hai, kami Akhir Minit Street. jangan alihkan siaran anda, teruskan kesetiaan anda bersama kami di Unimap FM. Cintaku kepada dirimu. Terlanjur cinta kepadamu,
kalian lepas. Hello, kembali kita dalam Unimed FM Medium Interaksi Siswa bersama saya DJ Aish dalam slot Speakers Corner. Dan serta masih di sini adalah saudara Teo dari Pusat Pengajian Inovasi Perniagaan dan Tekno Usahawan. Okey, kita kembali balik tentang tentang perubahan iklim. Perubahan iklim, tentang harapan Teo sendiri. Okey, kita dah cerita pasal Kesal, kita dah cerita pasal punca, dan kita juga dah cerita tentang cara untuk mengatasi. Dan sekarang ni harapan Teo sendiri, macam mana harapan Teo untuk tentang perubahan iklim, isu perubahan iklim sendiri? Harapan saya, sebab bila kita seorang, dia tenaga kecil, tidak kekuat mana, tak sampai jauh. Tapi kita kena beramai-ramai, so kita baru kekuatan kita baru boleh secara besar, so baru dapat mengubahkan alam sekitar atau mengelakkan perubahan iklim. Sebab perubahan iklim sepuncanya kebanyakan adalah salah satu faktor adalah kita sebagai manusia, adalah faktor daripada manusia kita. So contohnya kita membuang sampah sarap secara merata-rata, atau membuang sampah sarap ke dalam sungai, ke dalam sungai atau laut. Okey, maksudnya kalau kita kalau nak buat perubahan atau melestarikan alam sekitar, kalau seorang je tak cukup, tak padulah macam tu. Dia kena macam beramai-ramai semua, baru secara berpasukan beramai. Maksudnya kalau kita sayang alam sekitar, kita kena bekerjasama untuk melestarikan alam sekitar. So harapan saya mengharap semua orang agar tidak membuang sampah sarap secara merata, tidak membuang sampah ke dalam tong sampah, tidak membuang sampah ke laut dan sungai. Dan last sekali adalah kita boleh buat tindakan secara recycle. Maksudnya kita beli barang yang apa-apa recycle, kita hendak recycle benda tu ke dalam tong sampah yang recycle. Okey. Dan berakhirlah kita punya perbincangan yang topik yang agak di peringkat global juga, tentang bukan saja kita yang di Perlis atau di Unimed sendiri menceritakan tentang perubahan iklim, tapi di peringkat kebangsaan dan juga peringkat antarabangsa telah menceritakan tentang isu yang sama. Okey, Teo, kalau orang nak jumpa Teo, macam nak kenal dengan Teo dengan lebih rapat lagi, kat mana you punya platform social media nak kawan dengan you? Boleh promote lah. Nama social media Facebook saya adalah Jujur Teo. Okey, boleh. You memang main platform social adalah Facebook kan? Memang apa-apa pun you akan update kat situ kan? So kalau siapa yang, you single lagi ke? Ya, memang bujang lagi, masih bujang lagi. So siapa yang nak ngorat Teo boleh boleh PM private message je kat Facebook lah. Okey, dan anda akan kembali dengan saya, bersama saya pada minggu hadapan dalam topik yang sama. Bukan topik yang sama, dalam slot yang sama, iaitu Speakers Corner, dalam topik yang berlainan dan semestinya dari tetamu yang berlainan, pelbagai ideologi dan pelbagai isu yang akan bakal dikupas dan akan dibicarakan hanya di Unimed FM Medium Interaksi Siswa. Check it out. I'm out.